وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. فصل، panèka pèsa'an. وعليك يا أخي بإصلاح النية وإخلاصها وتفقدها والتفكر فيها قبل الدخول في العمل. Bân neptep sampèyan, è tarètan dhân kaulâ, بإصلاح النية kalabân mabhâghus niyat, وإخلاصها bân maèkhlas niyat, وتفقدها bân ngurus niyat, والتفكر فيها bân mèkkèr فيها è dâlem niyat, قبل الدخول في العمل sabellum maso' è dâlem kalakowan. Dhâddhi, aghâma Islam sareng Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam èparèngè dhâsar dâlem sadhâjâna kalakowan. Termasuk Kanjeng Nabi ngajhâri dâ' para sahabat tentang niyat. Kalakowan nè bâdâ niyatta kabbhi. Bânnè coma ibadah malolo, bânnè bhâjâng malolo, bânnè pasa malolo, bânnè dzikir bân samacem, tapè sampè' dâ' ka tèdung, bâdâ niyat. Ngakan bâdâ niyat. Alonca' ka sabâ, maso' ka pasar, bân sadhâjâna bâdâ niyat. Bahkan Kanjeng Nabi ngajhâri niyat kalakowan dâ' para sahabat padâ bisa ngajhâri Qur'an. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا النية كما علمنا القرآن. Dhâbuna sahabat, Kanjeng Nabi ngajhâri dâ' engko' kabbhi tentang niyat, akadhi sè ngajhâri Qur'an. Dhâddhi, penting bi' Nabi padâ bi' penting ngajhâri Qur'an. Qur'an sahorop ta' ollè lopot. Panjang, pandâ', tebbel, tèpès. Dhâddhi jhughân Kanjeng Nabi mentingaghi dâ' ka niyat. Arapa mè' mentingaghi? فإنها أساس العمل. Karena songghuna niyat panèka dhâsar amal. Amal ko' èbâ' lo' kèra bâdâ ghânjhâr kecuali bâdâ niyat. Dhâddhi orèng sè ngakan niyat ibadah, maka bâdâ ibadah. Ngakan asal kalakowan bhennang, bânnè ibadah, bânnè dhusa. Selama teppa' bânnè andi' orèng sè èkakan, bân halal, bân samacem. Arèya kalakowan bhennang. Kalakowan bhennang adâ' niyat. Napa adâ' ghânjhâr, kecuali èniyatin. Kalakowan bhennang, ngakan, tèdung, ajhâlân, bân samacem, arèya kalakowan bhennang kabbhi. Tapè mon teppa' niyat, maka bhâkal anilai ibadah. Arèya sè maksod. والأعمال تابعة لها حسنا وقبحا وصحة وفسادا. Dhinèng amal panèka atoro' la dâ' ka niyat bhâghus. Mon niyat bhâghus, amal bhâghus. وقبحا bân jhubâ'. Niyat jhubâ', maka amal jhubâ'. وصحة وفسادا bân essa bân rosak. Bahkan ibadah sè èlakonè engko' ibadah, mon sala niyat, maka rosak ibadah. Arèya sè maksod. قال صلى الله عليه وسلم, bân engko' adhâbu, pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إنما الأعمال بالنيات." Pastèna dhinèng kalakowan panèka kalabân niyat. Essana bân rosakka, bâdâ ghânjhârân otabâ bâdâ dhusana tergantung niyat. Mon niyat jhubâ', maka bisa jadi kalakowan jhubâ' bân ngundang dâ' ka maksiat. Iyâ. Ngakan kèng untuk alako maksiat. Ngakan kèng marè règhi' lo' lapar sè alako maksiat. Maka sadhâjâ ompa'an nasè' sè èompa' bi' kakè ro dhâddhi maksiat, kan. Arèya sè maksod. وإنما لكل امرئ ما نوى. Bân pastèna èkaandi' sabbhân-sabbhân orèng dhinèng bhârâng sè aniyat pasèra orèng. Sadhâjâ manossa bhâkal andi'â ghânjhârân dâri apa sè èkaniyat è dâlem tèngka polana sèyang malem. Dhâddhi, dâri jâgâ tèdung sampè' tèdung polè, arèya sadhâjâ anilai ibadah apa enjâ', bhâkal dhâddhi bhâghus pangèn akhèrat apa bhâkal dhâddhi jhubâ', tergantung niyat masing-masing. فعليك ألا تقول قولا ولا تعمل عملا ولا تعزم على أمر إلا وتكون نيتك بذلك التقرب إلى الله وابتغاء الثواب الذي رتبه سبحانه على الأمر المنوي من باب المنة والفضل. Maka atas sampèyan, arep ta' ngoca' sampèyan dâ' ka bhânta, bân ta' ngalakonè sampèyan dâ' kalakowan, ولا تعزم على أمر, bân ta' sajjhâ sampèyan atas sèttong parkara, إلا, kecuali, sènga' jhâ' ngoca', jhâ' alako, jhâ' aghuli, jhâ' règhâ, jhâ' robbhu, jhâ' neng-enneng, kecuali وتكون نيتك بذلك, bân bâdâ ponapa, kecuali bâdâ ponapa niyat sampèyan kalabân kasebbhut التقرب إلى الله, panèka aghâbây kapara'an dâ' ka Allah, وابتغاء الثواب, bân ngarep ghânjhârân, الذي ghânjhârân sè nartèb pasèra Allah Ta'ala dâ' ghânjhârân, pasèra Allah Subhanahu wa Ta'ala على الأمر المنوي, atas parkara sè èkaniyat, من باب المنة والفضل, dâri bab paparèng, wal fadli bân padâ ma'nana paparèng. Dhâddhi, ngakan, tèdung, bân semacam pateppa' niat. Arè bânnè bhârâng nè'-kènè'. Bânnè bhârâng èn-maènan. Tapè sadhâjâ atartèb dâ' ghânjhârân sè bhâkal ètemmo paghi bi' bâ'na neng dâlem akhèrat. Wa'lam annahu la yasluhu at-taqarrubu ila Allah illa bima syara'ahu ala lisani rasulihi minal faraid wan nawafil. Bân onèng sampèyan songghuna ta' patot ponapa aghâbây kaparan dâ' ka Allah, kecuali kalabân bhârâng sè nyarè'attaghi bhâsa Allah dâ' ka bhârâng attas lèsanna utusan Allah subhanahu wa ta'ala minal faraid wan nawafil, è pabâbân kalakowan fardhu wan nawafil bân kalakowan-kalakowan sunnah. Orèng sè terro para', andi' pangkat para' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa kecuali kalabân kalakowan-kalakowan sè èparènta. Dâri sadhâjâ parènta Allah dâlem bab aghâma, baik kalakowan fardhu ataupun kalakowan sunnah. Wa qad tu'atsirun niyatus shadiqatu fil amril mubah. Bân terkadang apangaruh ponapa niat sè jujur è dâlem parkara sè èbânnèngngaghi. Kadhâng makè bânnè fardhu bân sonnat bisa èghâbây kapara'an dâ' ka Allah. Sè jelas fardhu bân ibadah sonnat, ibadah fardhu bân ibadah sonnat, niat aghâbây kapara'an, niat aghâbây pangkat sè semma' dâ' Allah bisa. Tapè sè bâdâ bhârâng parkara mubah, bhârâng bennang, arè kadhâng bisa èghâbây kapara'an. Fa yasiru qurbatan min haitsu inna lil wasaili hukmal maqasidi. Maka dhâddhi ponapa bhârâng bennang panèka kapara'an dâri sakèrana songghuna èkaandi' perantaran hukmal maqasidi, ponapa hokomma tojjhuwân. Dhâddhi, bhârâng sè madâpa' dâ' sèttong kalakowan, maka bhârâng ghellâ' hokom kalakowan sè ètojjhu bi' kakè. Ramè ngakan. Engko' terro entar dâ' ka bhâlâ tatangghâ, silaturahim. Malè lapar è jhâlân, malè kowat sè ajhâlân bân samacem. Maka ngakan ghellâ' bân andi' tojjhuwân, andi' hokom tojjhuwân. Apa tojjhuwânna? Silaturahim. Ramè tèdung, ènglèghi malè lo' ngantok, engko' entar dâ' ka ulama, aziarah dâ' ka majelis taklim bân samacem. Maka bân sè tèdung andi' hokom tojjhuwân. Apa tojjhuwânna? Entar dâ' majelis taklim. Arè sè èmaksod. Kama yanwi bi aklihi taqawwi ala ta'atillahi. Kadhi orèng sè aniat orèng kalabân ngakan orèng dâ' ka aghâbây kakowadhân attas ta'at dâ' ka Allah. Terro aibâdâ lèghi', malè lo' lapar, ngakan satèya. Maka ngakan sè satèya rèya nilai ghânjhârân ibâdâ lèghi' sè bhâkal èlakonè bi' kakè. Ramè ngakan, kèng lèghi' malè abhâjâng sonnat 10 raka'at, malè lo' lapar. Maka ngakan kakè ghellâ' andi' ghânjhârân ibâdâ sonnat. Arè sè maksod, biyanihi ahlahu tasabbuba fi husuli waladin ya'budullah. Bân kalabân nèkkana orèng dâ' ka ahlina orèng, dâ' kaluwargana orèng, dâ' ka asabâb è dâlem hasèl ana', ya'budullah, sè nyembâ ana' dâ' ka Allah. Padâ polè sampè' apolong tèdung, lakè binè apolong tèdung. Terro andi' ana', sè dimma ana' ghellâ' bisa dhâddhi Islam sè ibâdâ dâ' Allah. Maka sè polong tèdung bi' binèna ghellâ' andi' ghânjhârân mongghu ajunan èpon Allah sesuai kalabân tojjhuwân andi' ana' nyembâ Allah. Nyembâ Allah. Wa yusytaratu li sidqin niyati an yakuna fiha al-amalu. Bân èsarattaghi nèng kandi' bhendherrâ niat, arbâ biha kalabân niat ponapa. Niat ghellâ' sè bisa dhâddhi bhâghus, kor lakon-lakonè ongghu. Bânnè kèng sakadâr akarettek, tapè pas ternyata ètorot. Enga' apa conto, "Faman yatlubul ilma masalan, wa yaz'umu anna niyatahu fi tahsilihi an ya'mal wa ya'lam, fa in lam yaf'al dzalika 'inda tamakkuni minhu, fa niyatuhu ghairu shadiqatin." Maka dhinèng pèssèna orèng sè nyarè orèng dâ' ka èlmo, masalan ompama, ngabâ' mestè ngajhi. Apa tojjhuwânna ngajhi? Malè tao dâ' ka ibâdâ. San tao dâ' ibâdâ, ngalakonè ibâdâ. Masalan ompama, wis umum bân nyangka orèng, songghuna niat orèng lem ngasèllaghi èlmo, ayya'mal, panèka arep ngamallaghi bhâsa orèng, wa ya'lam, bân onèng bhâsa orèng. Fa in lam yaf'al dzalika 'inda tamakkuni minhu fa niyatuhu ghairu shadiqah. Maka lamon ta' alako bhâsa orèng dâ' ka ngamallaghi, è nalèkana kongnga minhu dâri ngamallaghi, fa niyatuhu ghairu shadiqatin. Maka dhinèng niat orèng panèka ta' jujur. Dhâddhi, bâ'na satèya ngajhi, niat terro andi' èlmo. Tapè ternyata sarana andi' èlmo lo' èlakonè. Maka bâ'na niatta lo' jujur. Kodhu èbuktèyaghi dinna'. Niat sè terro dhâddhiyâ ikhlas bân ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kama yatlubud dunya wa yaz'umu annahu innama yatlubuha li ajli istighna'i 'anin nas wa tasadduqi 'alal muhtajin wa silatil aqrabin. Fa in lam yaf'al dzalika 'indal qudrati 'alaihi fala asara li niyatihi. Oke. Bân akadhi orèng sè ngamri orèng dâ' ka dhunnya, orèng alako neng pasar, neng kantor, neng man-dimman. Wis umpamana ka orèng songkona orèng, innama yatlubuha, pastèna nyarè orèng dâ' ka dhunnya, li ajli istighna anin nas. Karena ara-ara soghi dâri manossa. Marè lo' mènta, marè lo' ngemmès. Marè lo' kala-kala manossa, marè soghi ko. Wa tasadduqi alal muhtajin, bân asadaka atas orèng-orèng sè hajat. Wa silatil aqrabin, bân nyambhung dâ' ka bhâlâ. Terros asadaka dâ' bhâlâ, abhânto bhâlâ tatangghâ sè nyarè pèssè, bân. Wah, ternyata bân kellar untuk alako jiyâ pas lo' èlakonè. Berarti niyaddhâ kakè jhubâ'. Niyaddhâ kakè apa, lo' jujur. Maka wa fa in lam yaf'al dzalika indal qudrati alaihi fala asara li niyatihi. Maka lamon ta' alako orèng dâ' karo sebbhut, nalèkana kobâsa atas karo sebbhut, maka tadâ' lampet. Maka tadâ' pengaruh li niyatihi, èkandi' niyaddhâ orèng. Maka niyaddhâ lo' berhasil. Bân alako dâ' ka Jakarta. Niyat apa? Malè soghi, malè lo' mènta ka orèng. Malè lo' kala-kala orèng. Malè nyambhung dâ' ka bhâlâ. Malè abhânto dâ' orèng fakir miskin bân sebagainya. Tapè san la andi' kakè enjâ'. Lo' nyambhung dâ' ka bhâlâ, lo' ènga' ka bhâlâ, lo' abhânto dâ' fakir miskin. Maka niyaddhâ bângon berarti niyat lo' teppa', ya. Maka adâ' pengaruh kakè makè la niyat aja. Wan niyatu la tu'assiru fil ma'asi syai'an. Dhinèng wan niyatu la tu'assiru fil ma'asi, wallahu subhanahu wa ta'ala. Apa dia? Hadis berapa? Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Bisnadil muttasil ila Imam Syekh Tariq Muhammad Sirdar rahimahullah, hafizahullah ta'ala, qala, al-haditsus sadis asyar fi ikramihi wa ihtiramihi sallallahu alaihi wasallam ashabahu. Thank you. Dhinèng hadis sè nomer 16, fi ikramihi, è dhâlem amolja'aghin Kanjeng Nabbhi, wa ihtiramihi, bân amolja'aghin Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, ashabahu, dâ' sahabat Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi ngarghâi dâ' para sahabat. Kanjeng Nabbhi andi' rèng-orèng Islam sè adhukung Kanjeng Nabbhi, sè dhâddhi pendamping Kanjeng Nabbhi, èkoca' sahabat. Sapa sè èkoca' sahabat? Na' rèng Islam sè mukmin dâ' Kanjeng Nabbhi bân matè attas mukmin. Apolong sèttong zaman bi' Kanjeng Nabbhi. Mangkèn kan coma tatemmo sakalèyan saomor. Arè maso' dâ' ka nyamana sahabat. Lo' kodhu terros akanca. Arè bhidhâna sahabat Kanjeng Nabbhi bân sahabat orèng laèn. Mon sahabat orèng laèn kodhu syaratè 4 taon. 4 taon apolong, baru bâri' èkoca' sahabat. Dhâddhi, bân nyantrè sèttong orèng alèm, bân bisa èkoca' santrèna ongghu mon sampè' 4 taon. Mon lo' sampè' 4 taon, bân kèng andi' ghuru, ghuru barokah nyamana. Mon lo' sampè' 4 taon. Mon 4 taon apolong, baru bân èkoca' santrè. Arè khusus laèn Kanjeng Nabbhi. Amma Kanjeng Nabbhi lo' osa 4 taon. Kèng lep-salèbân. Bâdâ sahabat Islam lep-salèbân bi' Nabbhi. Pas lo' tatemmo polè sampè' matè. Arè pagghun èkoca' santrèna Kanjeng Nabbhi. Arè dhâri kowadhâ nur baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' sahabat. Karena orèng sè nèngalè Kanjeng Nabbhi, tekka kèng lep-salèbân, arè maka bisa mon iman orèng ghellâ' ngatèla' Kanjeng Nabbhi, maka kalowar dhâri atèna orèng rowa lebur dâ' ka dhunnya, lebur ka maksiat, lebur dâ' ka dhân-bâdân, kalowar kabbhi. Maka pantes ènyamaè sahabat. Arè sahabat, ya, sahabat Kanjeng Nabbhi bi' Nabbhi èmoljâ'aghi. Kanjeng Nabbhi amoljâ'aghi dâ' ka santrèna, dâ' ka sahabat, dâ' ka bhâreng, dâ' ka tatangghâ. An Jarir bin Abdillah al-Bajali radhiyallahu anhu. Dari Jarir bin Abdillah al-Bajali radhiyallahu anhu, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala ba'da buyutihi famtala'a al-baitu. Sampon Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka maso' Kanjeng Nabbhi dâ' ka satengngana dhâlemma Kanjeng Nabbhi. Famtala'a al-baitu, maka possa' ponapa dhâlem. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi maso' sèttong dhâlem, neng dhâlem ghellâ' èngkang bânnya' orèng è dhâlem. Dhâddhi, èngghi, wa dakhala Jarirun faqa'ada kharijal bait. Bân maso' pasèra Jarir, maka alèngghi Jarir kharijal bait, è lowar dhâlem. Bân sahabat maso' kèya dâ' ka dhâlem, ya, ternyata lo' buwâ la. Lo' bânnya' orèng è dhâlem dhâlem. Fa absarahu Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka nèngalè dâ' ka Sayyidina Jarir, pasèra Kanjeng Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha thawbahu, falaffahu wa rama bihi ilaihi. Maka mondhut pasèra Kanjeng Nabbhi dâ' ka, apa, dâ' ka kaènna Kanjeng Nabbhi, falaffahu, maka abhuntel, ngaleppet Kanjeng Nabbhi dâ' kaèn, wa rama bihi ilaihi, bân nambuwâghi Kanjeng Nabbhi bihi kalabân kaèn, ilaihi dâ' ka Jarir. Dhâddhi bâdâ sahabat toju' è lowar labâng sèttong. Ko' andi' lama, Kanjeng Nabbhi ngala' kaèn. Leppet paè èntaraghi. Dâ' sahabat sè è lowar. Wa qala, bân adhâbu Kanjeng Nabbhi, "Ijlis ala hadza." Toju' sampèyan attas panèka. فأخذه جرير ووضعه على وجهه وقبله. Maka mondhut dâ' kaèn pas Sayyidina Jarir, bân nyabâ' Sayyidina Jarir dâ' kaèn على وجهه وقبله, bân nyopcop pasèra Sayyidina Jarir dâ' kaèn. Ternyata bi' Sayyidina Jarir kok èghâbây ka toju'an, èkala', èciom, èsabâ' dâ' ka mowa. Arèya bukti bahwa Kanjeng Nabi perhatian sampè' dâ' ka sahabat soro mangghi kennengngan è dâlem dârem, èngalla'aghi lama'è. Tambuin kaèn, soro toju' dâ' kaèn, soro jhâ' toju' dâ' ka tana. Arèya salah sèttong akhlak Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilâ ngadhebbhi para sahabat. 16 sukanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memuliakan para sahabatnya. Dari Jarir ibn Abdullah Al-Bajali radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk ke salah satu rumah beliau. Lalu penuhlah rumah tersebut dengan para sahabat. Kemudian masuk Jarir radhiyallahu anhu dan duduk di luar rumah. Nabi sallallahu alaihi wasallam melihatnya, lalu melepaskan baju luar beliau. Setelah itu, menggulungnya dan melemparkannya kepada Jarir radhiyallahu anhu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Duduklah di atas ini." Jarir radhiyallahu anhu menyambut baju tersebut, lalu meletakkannya di mukanya dan menciumnya. Jadi, Kanjeng Nabi sampè' mokka' raso'. Raso' Kanjeng Nabi sè luar, Kanjeng Nabi andi' raso' atampè. Jadi, sakèng satèya sè èbukka', pas ètambu'aghi dâ' sahabat sè luar, soro andi' katoju'an. Soro toju' dâ' ka raso' Kanjeng Nabi. Tapè Sayyidina Jarir, sahabat Kanjeng Nabi, ngormat dâ' Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlem masè toju' dâ' ka raso' Kanjeng Nabi. Lo' èghâbây katoju'an dâ' Sayyidina Jarir, tapè èlèpet, pas èsabâ' dâ' ka mowana, pas èciom, pas ètegghu'. Arèya salah sèttong tandhâ akhlak Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mon bâdâ sèttong kompolan. Sampè' dâ' orèng soro nemmo katoju'an, Nabi èurus, sampè' bukka' raso' èentarraghi. Èentarraghi. Arèya sè maksod. Nomor 14, jandanya Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya apa ya? Nomor berapa? Habis Imam Syekh Tariq Muhammad Sirdar, hafizahullah ta'ala, qala, hadis kedua, عن السيدة عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطى على العنف وما لا يعطى على ما سواه. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Lembut, menyukai kelembutan, dan memberi atas kelembutan sesuatu yang tidak diberinya kepada kekerasan dan tidak diberikan kepada hal selainnya." Dari Siti Aisyah, adhâbu Siti Aisyah, songkon Allah Ta'ala panèka lembut, lemmes, bân alos. Artèna lebur dâ' ka los-alos Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebur ka Allah Ta'ala dâ' ka kaalosan. ويعطي على الرفق, bân aparèng ka Allah Ta'ala على الرفق. Karena kelembutan dâ' ka bhârâng sè ta' mamarèngè pasal Allah Ta'ala atas kekerasan. وما لا يعطي على ما سواه, bân bhârâng sè ta' marèngè pasal Allah Ta'ala atas bhârâng salaènna kelembutan. Dhâddhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnya' kelembutan dâ' ka makhluk. Sabbhâr, Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung ras-keras, langsung, bâdâ orèng maksiat, ghi' ètorot bi' Pangèran. Kadhâng neng dhunnya sampè' matè bi' Pangèran ètorot. Bârâmpa bânnya' rèng kafir, rèng murtad, rèng fasik, rèng munafik, aya maksiat, sakarep bi' dhunnya, bi' Allah ètorot sampè'. Dhâddhi Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng lo' maksusu kalabân sèksaan. Kadhâng èambâ' neng akhèrat bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyâ. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala lebur dâ' kalembutan. Artèna lebur manossa manabi asèfat kalabân kalembutan. Nantowaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kalembutan. Bân aparèng anjuran Allah dâ' ka manossa soro palembut. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè nè'mat dâ' ka kalembutan, gara-gara orèng sè lembut, sè alos, dâ' bhârâng sè ta' èparèngaghi dâ' orèng sè kerras. Artèna Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng nè'mat dâ' orèng sè asèfat kalabân kaalosan neng dhunnya, èpadâpa' dâ' sajjhâna, èpadâpa' dâ' karebbhâ, bân samacem. Amma neng dâlem akhèrat, Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya mostè amolja'aghi dâ' orèng sè lemput è dhunnya. Iyâ. Bân parlo èkataowi, kèng paparèng Allah, Allah Maha Lambâ'. Allah Maha Lembut bân Maha Lambâ'. Arèya laènan bi' paparèng orèng sè lembut bân sè lambâ'. Dhâddhi, paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng dhunnya bân akhèrat, dâ' orèng sè mes-lemmes, sè los-alos, sè but-lembut, arèya molja. Laènan bi' paparèng orèng laèn. Dhâddhi, orèng sè ras-kerras, lo' kèra ollè nè'mat sè èsiapaghi sareng Allah untuk orèng sè lembut. Arèya sè èmaksod. Allah Subhanahu wa Ta'ala marèngè dâ' kabhâghusân dhunnya bân akhèrat, sè ta' marèngè dâ' laèn kalembutan. Dhâddhi, Parkara bâdâ tello'. Bâdâ parkara èlakonè kalabân alos, bâdâ parkara èlakonè kalabân kasar, bâdâ parkara lo' èlakonè alos, lo' èlakonè kasar. Tello'. Lah, sè palèng bânnya' nè'mat sè èparèngè Allah dhunnya akhèrat, parkara-parkara sè èlakonè kalabân alos. Alos sè èmaksod. Dhâddhi, Mon bâdâ sèttong parkara, bân bisa kerras, bisa alos. Bân bisa èlakonè lo' kerras, lo' alos. Maka pasal orèng sè nanganè parkara jâ kalabân los-alos, maka ngollè dâ' kabhâghusân dhunnya akhèrat. Ngollè nè'mat sè sakèng èlakonè kalabân kerras, lo' èkaollè nè'mat. Arèya sè èmaksod. Imam bâdâ sèttong carèta lambâ' sapa? Al-Imam Abi Awanah. Arèya sèttong orèng muhaddis, hafid, bânnya' hafal dâ' ka hadis, ulama, Abu Awanah Al-Waddah ibn Abdillah Al-Yashkuri. Arèya odi' taon 93. Bân lahir 93 bân sèdhâ taon 176. Iyâ. Bâdâ sèttong, iyâ, sèttong bâkto massra'aghi dâ' ka bulâna onto' adhâghâng. Pas sèttong bâkto bâdâ orèng emmès ta-mènta dâteng. Dhân kaulâ terro mènta 2 dirham ka panjhennengngan. Kaulâ insyaallah bisa aparèng manfaat ka panjhennengngan mon kaulâ èparèngè 2 dirham. Maka, Iyâ. Maka èberri'in bi' Imam Abi Awanah, Waddah ibn Abdillah Al-Yashkuri. Tanpa peduli dâ' ka oca'na rèng mèskèn. Kaulâ mon èberri' 2 dirham bi' sampèyan, kaulâ mostè aberri' manfaat ka panjhennengngan. Tapè la èperduliyaghi bi' Abi Awanah. La èberri' 2 dirham, pas terros. Maka apa sè terjadi? Rèng emmès ghellâ' entar dâ' pamoka-pamoka neng kottha, neng kottha. Entar dâ' ka, oke. Oke. Iyâ, dhâddhi Abi Awanah rè asal kèna budhâk. Budhâk. Èparèngè bi' majikanna, sèttong bâkto èberri'in pèssè soro adhâghâng. Ternyata è jhâlân nemmo orèng fakir. Ènta kaulâ mènta 2 dirham saos. Kaulâ bhâkal dhâddhi manfaat ka panjhennengngan. Maka èberri' bi' Abi Awanah kalabân tanpa peduli dâ' ka bhânteng. Ternyata orèng sè èberri' ghellâ' entar dâ' pamoka-pamoka, dâ' ka bupati, dâ' gubernur, dâ' pejabat-pejabat neng kottha. Pas ngoca', èngghi. Kemudian, èngghi. Sampèyan entar dâ' ka majikan Abi Awanah. Abi Awanah èmerdèka'aghi. Padahal ghellâ' merdèka'aghi, ya. Merdèka'aghi. Maka dâteng kabbhi pejabat dâ' ka majikan Abi Awanah sambil ngoca', "Selamat, selamat, sampèyan dhâddhi orèng sè bhâghus. Andi' budhâk èmerdèka'aghi bân samacem." Bânnya', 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 akhèrra todus. Majikan Abu Awanah ghellâ' untuk lo' merdèka'aghi Abi Awanah. Abi Awanah pas ternyata èmerdèka'aghi sabâb lakon orèng mèskèn ghellâ' sè alapor dâ' para pejabat bahwa Abi Awanah èmerdèka'aghi. Padahal lo' èmerdèka'aghi. Lakon dhâddhi budhâk. Kèng bi' apa, bi' orèng fakir ghellâ' èberri' èghâbâyâ kèng carèta nyawa. Kemudian entar dâ' majikan Abi Awanah, berri'in selamat bahwa Abi Awanah samangkèn budhâk, terros èmerdèka'aghi. Nyata èntarè majikan bi' pejabat, èmerdèka'aghi selamat. Selamat, mestè dhâddhi orèng samporna, merdèka'aghi budhâk bân samacem. Karena merdèka'aghi budhâk kalakowan rajâ. Orèng merdèka'aghi budhâk sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhâmin sadhâjâ bhâdhân merdèka'aghi dâri apoy Oh, naraka. Dhâddhi pejabat entar kabbhi dâ' ka majikan abi' awan, salamet, bâ'na satèya abi' awan èmardhika'aghi bân samacem. Salè bânnya'-bânnya' terpaksa abi' awan sè lo' mardhika ghellâ' èmardhika'aghi. Gara-gara bellas dâ' ka orèng fakir aberri' 2 dirham. Arèya nè'mat, sala sèttong buktè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon orèng ghellâ', apa, ngalakonè kebellasan dâ' orèng laèn, mostè bâdâ imbal balik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, imma neng dhunnya, laèn ghânjhârân paghi' sè bhâkal èpangghi dâlem akhèrat. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatihah.